beredajak Chennai Airport. Tabuk Chennai Airport bisingo habjak sini boarding pass sokmani yagulo sengyang bisingo hapai kisa grogai nai tongyo nai tongdi norok sini video norok funuknai bisingo tamo bahai norok nugui manana sini video no narok nai tongdi tabuk truk thang tongo yang buskango falnok rok funuknani bagai norok no naiti yang roko ikor roko falnok tongo hasan borok kere tabuk pandemic ni jorangi tongo ni bagai sik airport fishing rogo borok kere hai kawa passenger kere obahai belai jora hamini bagai borok thang failai sunani kiri jakna tai nadi yang iko oro boarding pass kayo sengyang tino hapjak yang ikor roko falnok tongo sung thangai tongo truk norok funuknai yang bebak no boarding pass kemini area ikorok beri rong ni falnok beri rong ni kanmung chumung mano tayo ganao tongo selarok ni tay beri rok ni obahai ke oro omoke bag dugan branded mani kaham mano rong no khonao englo khoroksa full asukjak abo checking khaman area kenadi yang roko kebang falnok tongo kaipun borok kere pandemic ni bagai asuk passenger kere ni bagai tanai ya roko hongke borok tongo corona Covid-19 Wngwi tongpono borok tongo disi aro hongke asuk borok kere kenadi aro falnok rok kebang ma tongo tebo bahike yang buskan roko kebang falnok tongo norong funungnai lai naitok kaham mani serai rong ni falno yang buskan aja asuk itong boyo waiting kai happen borok kri narong nukna belai borok kom iko yang ani gana gini roko borok kri belai ke borok kom belai ke lengjak tai sing sini morning ni 5:30 o sini flight sing singui tonglayo sini flight ni solano tabuk 4 am angka te 1 hour sing wait kai tongo sini flight om juta kaya jachi Chennai ni simi sing Guwahati thanai aboni yalo sing Tripura thanai na sing laja ani pal ani dol rok pai kenadi yang ani dolok hai borok na singi tonglai jawo belai thunam sungjak tongbai khe borok aun bagai kya wasukjak kya wa thui tokjak iko tai khoroksa cinta khuk sumin bobo belai basai chong bisima robai jaka asugui manakha cinta khuk sumi ta khuk topon sini ta khuk tongo bahike borok belai ke kamio thangai sognya musungjak tabuk mojarawo jora ngadi yango sini buskango belai ke borok kom situk khali rokna nukna asik borok kri hai jora time rok nyani bagai bo asik borok yango phaya ko abon bagai asik yango borok kri tai pandemic ni bagai bo borok kri passenger kom abon bagai te kabang ma seat khali aro naiti waiting rok khainai rok bo kom nungkha tini sini takugo mak suktugui asukjak bini jorana naisingjak hambai narok sini video nai tongmani bagai